นะครับช่องใหม่เลยนะครับ YouTube เป็นช่องใหม่เลยนะครับไม่ใช่ช่องใหม่ YouTube อีกครั้งหนึ่งเลยนะจะมาไหมมาแล้วใหม่เลยนะครับ YouTube ใหม่เลยใหม่แล้วมาแล้ว YouTube อีกอันนึงเลยนะครับสดอีกอันนึงเลย YouTube อ่อนเก่า YouTube อ่อนเก่าก่อน YouTube อ่อนเก่าก่อน Well, we all know that testing, treatment, and therapeutics need to come online for full economic recovery. That is moving at pace and at unprecedented pace. YouTube อ่อนเก่าก่อน Not just globally, but here in the United States with great innovators, and the coordination between the public sector and the private sector has been the best it's ever been in generations.And this administration's response มาแล้ว30ท่านสวัสดีทุกท่านนะครับเมื่อกี้ออกเก่าแล้วมาใหม่ This Federal Reserve's response to this unprecedented pandemic is มาแล้วโหเกือบไม่รอด It is fantastic the delivery that Secretary ทันนะ YouTube ทันนะ was able to provide on PPP which supported 51 million jobs and issued over 5 มา million แล้ว small ตอนนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับ COVID ยังไงขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนแรกว่าจะไม่เหลาแล้วแต่เห็นเท่าที่ดูมาอลังการงานถ้าเขาพูดกันในบ้านตัวเองโอ้โหดอลลาร์ขึ้นแล้วขึ้นอย่างหนักด้วยถ้าเขาพูดกันในบ้านตัวเองหรือเรียกว่าเป็นวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ผมก็จะไม่เหลาเพราะว่าไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่อย่าลืมตาม Twitter นะครับแต่เผอิญเขาพูดต่อหน้าสภาคองเกรสนี่คือผมว่าความศักดิ์สิทธิ์จะทำให้ความอลังการมันมาเอาวันนี้กับเรากันยาวๆเอาใครพร้อมอยู่ด้วยกันยาวๆครับพิมพ์ว่าพร้อมกับอยู่ด้วยกันยาวๆนะครับขออนุญาตจิบน้ำหน่อยหิวข้าวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะEven in the midst of the crazy politics that we're currently experiencing, and people shouting in the streets and threatening violence because they don't like political perspectives. So I would commend him for being willing to negotiate where others have walked away, like Speaker Pelosi and Leader Schumer. ในฝั่งของคุณลุงเจอโรม พาเวล accept and nothing less.is completely unacceptable. We need to actually find compromise to support those people that are still out of work because of this global health pandemic. Quite frankly, in that bill, Democrats would rather bail out blue states and hold out for that rather than help people that are still out of work because their jobs are shut down. Let me finish with this. What we saw at the end of last year was the best economy of our lifetimes. We had household wage growth at almost 7% in 2019. Households were feeling wealthy for the first time in a very, very long time in my state of North Carolina and across the country. We need to do that again. We know that we're in the midst of this health pandemic. We know that therapeutics are coming online.Treatment techniques are much better than they were at any time since March. And those things are coming along. And maybe there'll be a vaccine, maybe. But we need to have treatment, and we need to have testing at wide scale so that people can get back to some semblance of economic life. But what I would like to hear today is the limits of the Federal Reserve's actions and activities and where Congress should act. Because monetary policy simply cannot do the same thing that fiscal policy can. And on the fiscal side of the House, Secretary Mnuchin, I'd like to hear the economic plan from this administration on how we get past, when we get past this awful scourge of COVID, what that economic recovery must entail to get people back in the position they were in 2019, or even in January or February of this year.มิสเตอร์แมคเคนรีก็ใช้คำว่าคูผมเชิญว่าคูก็ครั้งนี้นะครับในฝั่งของมิสเตอร์แมคเคนรีก็ต้องการที่จะทราบว่าในฝั่งของวัคซีนโควิด -19
จำเป็นจะต้องได้รับการรักษาจริงๆหรือไม่ครับและต้องมีการทดสอบในวงกว้างหรือเปล่านะครับและทุกคนสามารถใช้ชีวิตแบบอย่างไรนะครับและสิ่งที่อยากได้ยินในวันนี้ก็คือในการจัดการดำเนินการกิจกรรมของทุนสำรองของรัฐบาลนะครับและที่ในฝั่งของเฟดควรดำเนินการเนื่องจากนโยบายทางการเงินไม่สามารถทำในสิ่งเดียวกันกับทางด้านกายภาพในฝั่งของสภาคองเกรสได้ก็คือไม่สามารถทำควบคู่กันได้และต้องการฟังแผนเศรษฐกิจของในฝั่งของคุณลุงมูชินนะครับจากการบริหารเกี่ยวกับสิ่งที่ผ่านมาซึ่งในฝั่งของสหรัฐได้มีการผ่านพ้นช่วงเวลาอันเลวร้ายนะครับและต้องการฟังในสิ่งที่ฝั่งของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในการกลับมาจากปี 2019 นะครับหรือแม้แต่ในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์คือเขาไม่สนใจโควิดเขาตั้งแต่ปี 2019 มาแล้วพี่แกแมคเคนรี่ตอนนี้ใครไม่รู้นะครับแต่แมคเคนรี่เมื่อกี้ที่พูดขู่สายขู่ครับขู่มาก Thank you, Secretary Mnuchin and Chairman Powell, for appearing before the committee today and for your continued efforts to combat the economic fallout from the COVID-19 pandemic. Treasury and the Fed acted swiftly to stabilize the economy, keep businesses open, ensure the continued operation of the credit markets, and promote long-term recovery. Since you last appeared before this committee to testify on the CARES Act implementation, the economy has improved. Unemployment has decreased. Nearly half of the jobs lost in the early days of the pandemic have been added back to the labor market, and our economy is safely reopening. We are on the road to recovery. Policies put into place by Treasury and the Fed and actions you both have taken during this crisis put the economy on a more stable footing. However, important sectors of our economy, including hospitality, conventions, entertainment, retail, and commercial real estate, remain in distress. And there are elements of your responses to the pandemic that could still be adjusted as we move forward. I look forward to discussing those today and hearing your plans to implement a strategy for long-term economic growth. Thank you. ขอโทษนะครับพูดทำเตี้ยอะไรเร็วบอกตรงฟังไม่ทันจริงๆไวเกิน I want to welcome Stephen T. Mnuchin, Secretary of the Treasury. He has served in his current position since 2017.Mr. Mnuchin has testified before the committee on previous occasions, and I believe he does not need any further introduction. I also want to welcome our other distinguished witness, Jerome Powell, Chair of the Federal Reserve System. He has served on the Board of Governors since 2012 and its chair since 2017. Chair Powell has testified before the committee, and I believe.He also does not need any further introduction. ต้องการฟังแผนกลยุทธ์แผนระยะยาวทุกองค์ประกอบทั้งฝั่งของทางด้านค้าปลีกอสังหาริมทรัพย์และในฝั่งของเชิงพาณิชย์โอ้ตอนนี้รอลุงอย่างเดียวครับทองคำผมมองหน้าเซลล์อยู่เด้อใครเข้าไว้ก็ตามนั้นนะครับto present your oral testimony. Thank you. Chairwoman Waters, Ranking Member McHenry, and members of the committee. I am pleased to join you today to update you on how the Department of the Treasury and the Federal Reserve have been partnering over the last 6 months to provide relief for American workers and liquidity to credit markets, business, nonprofit organizations, state and local governments, and households. We are fully committed to getting every American back to work as quickly as possible.ตลาดหุ้นมีการย่อตัวลงบ้างครับแต่ทองมีการขยับลงแล้วนะครับโดนกดดันจากดอลลาร์เดี๋ยวผมขอแวะดูกราฟก่อนแฟนนี่ไงเมื่อกี้ใครเข้าเซลล์บ้างครับใครเข้าเซลล์บ้างครับว่ากันเด้อแต่ว่าให้เน้นสั้นๆก่อนนะครับเพราะลุงจะมาไม้ไหนไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นคุณลุงมูชินปะ
Tremendous growth in the third quarter fueled by strong retail sales, housing มีลองเปิดคำบรรยายดูไหมครับ manufacturing ลองเปิดคำบรรยายภาษาไทยป่ะ ภาษาไทยไม่น่ามีนะ ไม่น่ามีนะครับคำบรรยายภาษาไทยไม่น่ามีนะ ไม่มีนะ ไม่มีนะ The recovery has been strong because the administration and Congress worked together on a bipartisan basis ภาษาไทยไม่มีอยู่แล้วแหละ to deliver the largest ไม่มีทาง economic relief หมายถึงว่าถ้าสดนะไม่มีทางภาษาไทยครับ The Federal แต่ภาษาอั Reserve งกฤษ has มี been instrumental to the มี recovery ไหม by implementing 13 unique 13.3 lending facilities. Economic reopenings combined with the CARES Act have enabled us to have an economic rebound, but some industries particularly hard hit by the pandemic require additional relief. The President and I remain committed to providing ฟังอยู่ support ฟัง for แต่ไม่ค่อยออก American เท่าไหร่ workers เมื่อกี้ and อย่างไว business. We continue to work with Congress on a bipartisan basis to pass a Phase 4 relief program. I believe a targeted package is still needed, and the administration is ready to reach a bipartisan มัน agreement. น่าจะมี Treasury has been working hard to implement the CARES Act with transparency and accountability. We've released a significant amount of information on our website, treasury.gov and usaspending.gov. We have released more information than was required by the statute. The Federal Reserve has also posted information on its website regarding the ผมขอเปลี่ยนช่องนะครับ We have provided regular updates to Congress, marking my sixth ฝั่ง Fox appearance ไม่มี before Congress อีกมุมนึงเลยอ่ะ for มี CARES มุม Act เดียว hearing. We are cooperating with various oversight bodies, the new Special Inspector ผมขอ General, เปลี่ยนช่องนะครับ Treasury Inspector General, the Treasury Inspector General. ผมขอเปลี่ยนช่องนะ Fox แม่งมีมุมเดียว ไม่เวิร์กnot work นี่ต้องมุมนี้ต้องเจ้านี้ต้องนี้ Still needed, and the administration is ready to reach a bipartisan agreement. We've released a significant amount of information on our .gov and usaspending.gov. We have released more information than was required by the statute. The Federal Reserve has also posted information on its website เปลี่ย regarding นไวมาก the facilities. เปลี่ยนในฝั่งของ We have CNBC provided นะครับ regular updates ผม to ถึงว่า Congress, เมื่อกี้ใครวะ marking my sixth appearance before Congress for a CARES Act hearing. We are cooperating with various oversight bodies, the new Special Inspector General, the Treasury Inspector General, the Treasury Inspector General for Tax, the new Congressional Oversight Commission, and the GAO. We appreciate Congress's interest in these issues and devoted significant resources to responding. We remain committed to working with you to accommodate Congress's legislative needs and further whole-of-government approach. I'd like to thank the members of the committee for working with us to provide economic support to the American people. Thank you. Thank you. ไม่ทันคุณลุงมูชินไม่ทันไม่เป็นไรคุณลุงมูชินไม่เป็นไรครับครูเจพาวมาแล้วครับ พร้อมพิมพ์พร้อมนะครับ Your oral testimony. Thank you, Chairwoman Waters, Ranking Member McHenry, and other members of the committee. Thank you for the opportunity to update you on our ongoing measures to address the hardship brought by the pandemic. The Federal Reserve, along with others across government, is working to alleviate the economic fallout. We remain committed to using our tools to do what we can, for as long as it takes, to ensure that the recovery will be as strong as possible and to limit lasting damage to the economy. Economic activity has picked up from its depressed second quarter level when much of the economy was shut down to stem the spread of the virus. Many economic indicators show marked improvement. Household spending looks to have recovered about 3/4 of its earlier decline, มองดี likely owing in part to federal stimulus payments and expanded unemployment benefits. The housing sector has rebounded, and business fixed investment shows signs of improvement. In the labor market, roughly half of the 22 million payroll jobs that were lost in March and April have been regained. มีสัญญาณที่ดีของ labor market ครับประมาณ22ล้านคน Both employment and overall economic activity, however, remain well below their pre-pandemic levels, and the path ahead การ continues จ้าง to be งานกลับ highly คืนมา uncertain. The downturn has not fallen equally on all Americans. Those least able to bear the burden have been the most affected. The rise in joblessness has been especially severe for lower-wage workers, แต่ for ความไม่แน่นอน women, ยังคงมีอ and ยู่ for African Americans and Hispanics. The reversal of economic fortune has upended many lives and created great uncertainty about the future. A full recovery is likely to come only when people are confident that it is safe to re-engage in a broad range of activities. The path forward will depend on keeping the virus under control and on policy actions taken at all levels of government.
Since mid-March, we've taken forceful action, implementing a policy of near-zero rates, increasing asset holdings, and standing up 13 emergency lending facilities. ก็ยังคง We took ยึด these นโยบาย measures to อัตราดอก support เบี้ยเป็น broader ศูนย์ในเดือ financial นมีนา conditions, and more directly to support the flow of credit to households, businesses of all sizes, and state and local governments. Our actions, taken together, have unlocked more than $1 trillion of funding, which in turn has helped keep organizations from shuttering, putting them in a better position to keep workers on เงิน and 1 to ล้านล้านดอ hire ลลา them ร์สา back มารถ as หยุ the ดชะงัก economy อง continues ค์ก to รที่จะ recover. ปิดตัวลงได้ The Main Street Lending Program has been of significant interest to this committee and to the public. Many of the businesses affected by the pandemic are smaller firms that rely on banks for loans, rather than public credit markets. Main Street is designed to facilitate the flow of credit to small and medium-sized businesses. In establishing the facility, we conducted extensive outreach, soliciting public comment and holding in-depth discussions with lenders and borrowers of all sizes. In response to feedback, we've continued to make adjustments to Main Street to provide greater support to small and medium-sized businesses and to nonprofit organizations สนใจเมนสตรีท such as ครับ educational institutions, hospitals, and social service organizations. Nearly 600 banks, representing well more than half of the assets in the banking system, have either completed registration or are in the process of doing so. About 230 loans totaling roughly $2 billion are either funded or in the pipeline. Main Street is intended for businesses that were on a sound footing pre-pandemic and that have good longer-term prospects, but have encountered temporary cash flow problems due to the pandemic and are not able to get credit on reasonable terms as a result. Main Street loans may not be the right solution for some businesses, in part because the CARES Act states clearly that these loans cannot be forgiven. Our credit facilities have improved lending conditions broadly, including for potential Main Street borrowers. The evidence suggests that most creditworthy small and medium-sized businesses can currently get loans from private sector financial institutions. Many of our programs rely on emergency lending powers that require the support of the Treasury Department and are available only in unusual circumstances. By serving as a backstop to key credit markets, our programs have significantly increased the extension of credit from private lenders. However, the facilities are only that, a backstop. They are designed to support the functioning of private markets, not to replace them. Moreover, these are lending, not spending powers. Many borrowers will benefit from these programs, as will the overall economy. But for others, a loan that could be difficult to repay might not be the answer, and in these cases, direct fiscal support may be needed. Our economy will recover fully from this difficult period. We remain committed to using our full range of tools to support the economy for as long as is needed. Thank you. มองดี Thank ครับ you very much. แล้วก็อันนี้คือผมพูด I ส now รุปเลยนะ recognize myself for ก็ยังคง 5 พูด minutes เหมือ for นเดิมค questions. ล้ายๆเดิมนะครับ มองดี I'm very appreciative, พูดถึง Chair เมนสตรีท Powell, อย่างเดียว of แล้วก็ยังคง the ใช้เครื่องมือเดิม explanations that you're และ giving สามารถปรับปรุงเครื่องมือให in ม่ anticipation of all of the แล้วก็ questions that ผม we ใช้ have คำนี้นะ about Main Street ยัง and other คงเห็น facilities. ว่าเงินที่ได้สนับสนุนประมาณ 220 ล้านล้าน Our เหรี committee ยญ held ยัง a คง hearing ใช้ได้ดี on the need for ถึงแม้ว่าบาง private คนที่ federal ไม่ควร assistance ที่จะได้รับ to เงิน state ก้อน and นี้ ก็ territorial ยังคงจำเป็น governments. ที่จะต้อง Although each ได้ of ใน the ช่วง state นี้ governors ประมาณ at นี้ครับ that อันนี้ hearing วันนี้ can ก็มันยาว borrow มาก through private markets นะครับ at ยาว more มาก attractive แต่ rates พูดถึงว่า than the municipal ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก liquidity ครับ facility ก็ยังคง currently offers. They ต้องการ affirm สิ the น need เชื่อ to keep the ใน facility ใน as an ตอนนี้ option นะครับ in the future. และทาง And the Guam governor เฟด urged ก็ the ยังคง Fed สนับสนุน to make ทุ the กช่องทาง facility ครับ available ถึ to งแม้ว่าในตอนนี้ territories. จะมีการ The ลดอัตราดอกเบี้ย Republican จาก witness that the 0.00 เป็น House 0.25% ก็ a ตาม former และ Congressional บาง Budget Office Director ก็ยังคง and ผมใช้คำว่า staff economist จะ for ว่า President George เป็นเงินกู้ H.W. นะ แต่ดู Bush's เหมือน Council of ยังไม่จำ Advisors เป็นที่จะต้อง said, and I quote, คืนก็ได้ "The mystery to me has been the คือยัง performance ต้อง of the คำบาง Treasury คำอ่ะ in using essentially $500 billion แต่มองดีตั้งแต่แรก to นะ backstop มองดีตั้งแต่แรก credit นะครับ facilities, การมองดี including ดอล the ลาร์ขึ้น municipal liquidity นะครับ facility. มองดีดอลลาร์ขึ้น This seems underutilized ถ้ามอง in ดี my มีโอ eye, กาส and หยุ I ด don't QE fully ดอลลาร์ขึ้น understand ทอง why ล that ง hasn't happened. ตลาดหุ้นลงไปดู That เอง is something that can and should be more aggressively used. So, Secretary Mnuchin, at a time when a wide range of businesses have been frustrated that they have been unable to access their facilities, again, like the Main Street Lending Program, and we've heard the excuses that were given for that, and we have Republican and Democratic state governors pressing for more assistance. Do you agree there is more that Treasury can do with the $500 billion
Congress provided you to enhance these Fed facilities to support the economy? I unfortunately think there's not more we can do, and that part of the reason we agreed if there's potential legislation is to reallocate that money to better use. Almost every single one of the facilities has extra capacity. I think that in the case of many businesses that haven't been impacted by the virus, they're able to borrow in the private markets. As it relates to Main Street, we've worked very hard with the Federal Reserve to roll out this program. It's based upon underwriting from pre-pandemic, and I know there's been some questions. We do expect to take losses on that, and we're working closely with the Fed on that facility. ก็เรียกได้ว่า Secretary Mnuchin, กฎหมายในฝั่งของการจัดสรร of the $600 billion available to the Main Street Lending Program, only about $1.2 billion has gone ผม out ใช้ the คำว่า door to 118 ธุรกิจจำนวน companies. มากที่ไม่ได้รับผลกระทบจากไวรัสสามารถยืมในตลาดเอกชนได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งรัฐ Minimum loan ประมาณ threshold นี้นะครับ of $250,000, so that small businesses and minority-owned businesses แล้วก็ who need smaller เฟดก็ loans ยัง can คงให้ access ควา the ม program. สำคัญ Let me just say I'm และ appreciative สามารถช่วยในเรื่องนี้ because when we started out, when they first rolled out with the Main Street program, the minimum requirement for the loan was $1 million, and you did reduce that to $250,000. I'm asking, can you go further in the reductions so that the loans can be made to smaller businesses? Secretary Mnuchin. I'd be fine lowering จาก that to 500 ล้านเหลือ 2,500 and 2,500 ได้ไหม เฮ้ย จาก afterwards จากเท่าไหร่นะ on lowering it. ใช่ไหมคือ Sure, ลด Howard. ลดเงินกู้ 1 ล้านให้เหลือ 250,000 There's ได้ไหม very little demand in the facility below $1 million. เงินกู้ 1 ล้านลดเหลือ 250,000 ได้ไหม Interest at all below $1 million. So this would have to be a different kind of facility. It wouldn't look like Main Street. I think extending credit in those small quantities would require a facility built from the ground that would be quite different than Main Street. It wouldn't have the same requirements. But we can talk about that. It wouldn't look like the current Main Street facility though. It's just a very different kind of a thing. Well, I'm aware of how the Main Street facility was formulated, was created for the mid-sized businesses, and also I'm very much aware that they have to repay those loans. But we have so many small businesses still eligible for PPP and beyond, and certainly they would repay those small loans that they could get. It is not that they are absolutely looking to have those loans waived. So you think that something can be done? It's possible. I really do, though, think that this is more appropriate for PPP loans, which are in the nature of grants. I think that's a better way to approach these. Trying to underwrite the credit of, hundreds of thousands of very small businesses, it would be very difficult. And I think PPP is a better way to approach that space in the market, and I think you were well advised to use that. Well, thank you. I now recognize the distinguished ranking member, Mr. McHenry, for 5 minutes. ระหว่าง PPP Thank you, Madam Chair. So, กับ Secretary โปรแกรม Powell, ของเฟดเมื่อกี้ที่นั่งฟัง So, in the Federal Reserve's own data, มันเหมือนกับ we see that there ต้องการ is ให้ PPP ทะลุ recovery. ทะลุการ Not even, ผมใช้คำว่าทะลุอะไรล่ะ บรรลุ numbers improving. บรรลุว่าจะ And จะผ่านไหมโครงการนี้ เฟดต้องการให้ผ่านโครงการ PPP about the same as they were, a little better off in terms of savings than back at the beginning of the year. But we see many households much worse off. And so it's sort of a tale of two different recoveries, if you will, or two different experiences of this pandemic. So while we see good economic numbers, what are the areas that you see as needing further assistance? What areas of our economy do you see as needing further assistance to get us back to something more normalized, given where we are with COVID? I guess I would point to the labor market to sort of capture the size of the issue. We still have 11 million people out of the 22 million who were laid off from the payroll numbers in March and April. Still 11 million out there, and that's really good progress. We've put fully half of those back to work, but that's a long way to go.
That's more people than lost their jobs during the global financial crisis, as I'm sure you know. So there's a lot of work to do there, and our policies will support that, but it will go faster for those people if it's all of government working together. Okay, meaning that there is a fiscal response to get to help support the economy for those most affected by COVID, economically affected by COVID. Yes. Now, of course, the details of that are between Congress and the administration, not for the Fed to say. But I do think that the recovery will go faster if we have both tools continuing to work together, as they have so far. I think worked very well together. All right. Thank you, Secretary Mnuchin. There's much that's been made up here on Capitol Hill about your negotiations on another CARES package, like we passed back in March that you negotiated. You're the lead administration negotiator on that package, which I think from all sources, it was a very solid piece of bipartisan legislating. And I want to commend you for being the administration's voice and negotiator on that project. And I think we've got good results from the programs that you were then able to set up in coordination with the Fed. Now, along those lines, what are the components for the next package that we need to take to support the economy to get things back going again? I think the next package should be much more targeted. It should be focused on kids and jobs and areas of the economy that are still hard hit, particularly areas such as the travel business and others, restaurants. I think there's broad bipartisan support for extending the PPP to businesses that have had revenue drops for a second check. I think small businesses are a large priority of that. Okay, so focused on small business and family support, right? And so that would be a strong foundation shown for this. Okay, now, so let me ask you both this. So treatment, therapeutics, massive scale testing. I mean, we are getting up to speed with some really first-rate testing across the country, and getting kids back in school in a safe way. Those things are sort of foundations for us getting the economy going to the next degree, right? It's not all going to be fiscal policy or monetary policy that gets people back in restaurants again. It's not government regulation. It's going to be people's decisions of whether or not to engage in many ways, similar to getting on airplanes. So along those lines, do you see the capacity for us to get to a full economic recovery, Secretary Mnuchin? I do. I think it's just a question of time, and I would just highlight we're มันเถียงกันอ่ะ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะสมมติว่าตามคนเมื่อกี้ที่ถามอ่ะคือเขาไม่ได้ถามถึงเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้ถามถึงเรื่องนโยบายทางการเงินก็ถามถึงเรื่องว่าเฮ้ยอยู่ดีๆมาเฮ้ยเวลาที่จะทำให้เศรษฐกิจดีอ่ะก็คือหมายความว่าให้เด็กไปเรียนในผมเขาใช้คำว่าอะไรในเซฟเวย์หรือนโยบายทางการคลังเนี่ยต้องทำให้คนประชาชนร่วมอาหารหรือร้านอาหารเปิดหรือต้องขึ้นบินเลยไหมคือไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยอ่ะพูดถึงโควิดอย่างเดียวพูดถึงว่าคือเหมือนกับตีหัวเข้าบ้านนี่ไงไม่รู้อันนี้ผมพูดตรงนะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยสักอย่างอ่ะเหมือนเจาะคนละมุมนะครับเหมือนเจาะคนละมุม Mr. Hines of Connecticut for 5 minutes. Thank you, Madam Chair, and thank you, gentlemen, for being here. I'm going to pick up on what the ranking member just said about the insurance policy. My time in Washington is bracketed by พูดถึงนโยบายประกันภัย Right before I got here, we passed the TARP, which led to a massive bailout of the financial services industry and, of course, a bailout of the auto industry. And now through CARES, we're bailing out the airlines, we're bailing out businesses, large and small. The government is very, very much in the business of bailouts. I would point out to my friends on the Republican side that all of those bailouts were promoted and passed and promulgated by Republican presidents. They might just bear that in mind as they accuse my party of being socialist, but that's a conversation for a different day. Secretary Mnuchin, I had the opportunity to talk to Chair Powell about this, so I want to talk with you about bailouts. I like to believe that we could do fewer rather than more. I don't like the idea of business managers, large and small, thinking that every 5, 7, 10 years the federal government will bail them out of liquidity crises or whatever it might be.
I also like the idea, as long as we're going to do these things, that the American public บวกกันถึงเรื่องประกันแล้วก็คือบวกกันอ่ะไม่ต้องไปสนใจผมว่าณช็อตนี้ไม่ต้องไปสนใจ admire your ไม่ได้พูดถึงนโยบายทางการเงินสัก get อย่าง warrants and make sure that the American public is มารอบ compensated. นี้ But ไม่ there's น่า a funny ไม่เวิร์ก hostage ไม่เวิร์ก situation that develops, right? คือเขาจะไปเจาะประเด็นถึงเรื่องโควิดแล้วในมุมมองโควิดอ่ะจะช่วยยังไงบ้างจะช่วยอะไรบ้างแต่ละคนก็มีถามเมื่อกี้ถามถึงเรื่องการที่นักเรียนเข้าไปใช้งานหรือการที่ร้านอาหารเปิดมันเป็นสิ่งที่สามารถดันเศรษฐกิจได้เหรออะไรเงี้ยอันนี้พูดถึงเรื่องประกันอีกประกันสำหรับธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยมันน้อยไปไหมเพื่อHow can we get out of this hostage situation in which I think you actually work very, very hard, where the American people are being compensated fairly for the use of their money for private purposes? ประกันที่ได้รับมาเนี่ยคนอเมริกันสามารถได้รับการชดเชยมากน้อยแค่ไหนแค่เนี้ยโอ้ตายแล้ววันนี้ยังครับผมว่าไม่ได้เกี่ยวเรื่องอะไรเลยไม่ได้เกี่ยวเรื่องอะไรสักอย่างครับ I would say in the case of the airlines, I think we struck the right balance. We did get proper compensation for taxpayers. I think we were. It was very, very important given what went on in the travel industry. ไม่ได้เกี่ยวเนื่องอะไรเลยต้องรอคุณลุงเมื่อกี้คุณลุงพูดมาดีนะพูดมาดีนิดนึงนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อย I agree with you that the government should be properly compensated. On the other hand, I think for very small businesses like the PPP, the money that we spent there, we saved significant money and unemployment on the other side. So with respect to the warrants, Mr. Secretary, and the 30% equity stake in the trucking company, what's your philosophy? Is your philosophy to dispose of that position as soon as you can do so safely and in a sound manner, or is it to maximize the return to the American public? I don't think it's to absolutely maximize the return, but I think that the American public should reap the benefit. So my expectation is that's not something we'd liquidate now. We'd liquidate when the markets are more normalized and the economy is back to normal. So let me run an offbeat idea by you. As it happens, I had the opportunity to talk to both Secretary Paulson and another former Treasury Secretary about it. One of the vehicles for capturing common wealth for the citizens of a country is a sovereign wealth fund. As you know, Persian Gulf countries use it. Alaska uses it. Norway uses it, largely oil-driven wealth. Should Congress investigate if we're going to be in the regular business of bailout and receive a return on that bailout? Should we look at establishing a sovereign wealth fund in order to take the proceeds from that commonwealth and either use it as an insurance fund or use it to disperse however we may choose to disperse them? Is that an idea that makes any sense to you? ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับการดันธุรกิจเลยครับถามยิงกันเฉยๆอันนี้พูดจริงเราพิถามยิงกันไม่ว่าจะเป็นการทางในฝั่งของผลตอบแทนในส่วนของประกันคือถ้าไม่มีอะไรแบบเข้าเกี่ยวเนื่องกับคำถามโดนๆไม่มีใครทวิตมาหรอกครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้พูดถึงทวิตแต่ผมก็นั่งฟังอยู่แล้วตอนนี้ก็เห็นป่ะอย่างบาง Twitter เขาบอกว่าในฝั่งของคุณบูชินบอกว่าการจัดตั้งทางกองทุนความมั่นคงของสหรัฐโดยทั่วไปจะใช้กับคนรุ่นต่อไปไม่จำเป็นต้องคิดว่ามีกองทุนความมั่งคั่งแต่ในสามารถการจ่ายเงินชดเชยเป็นเรื่องของประกันเรื่องของกองทุน Thank you very much. แยกไปเลย ทองคำก็ผันผวนไปเรื่อย Thank you, Madam Chairwoman. Secretary Mnuchin and Chairman Powell, thank you for being here today. I have been hearing from employers across the 2nd District of Missouri who desperately need Congress to do its job and pass coronavirus relief legislation so they can do their job and keep handing out paychecks to their hardworking employees. Earlier this month, the Senate acted to pass relief legislation that could actually be signed into law. That package would have given relief to families, schools, child care providers, small businesses, and those who need it most. At a time when
so many are struggling. We really do need to put America's families first, and I am sick of the partisan ผมว่า politicking, รอบนี้ไม่น่าจะมีอะไร partisan ครับ wish lists. เพราะ It กลับ should กลาย have เป็นการ no place ยิงกัน in ทาง this การเมือง conversation. Congress should be laser focused on providing targeted and immediate ยิงกันทางการ relief. เมืองแล้วนะตอนเนี้ย The Senate majority supports the ไม่น่ามี second round of PPP money that would keep our small businesses afloat. And I call on my colleagues in the House to bring this to the floor. Secretary Mnuchin, I am grateful also, as the ranking member mentioned, for your due diligence and your work in negotiating this and what it means for our small businesses, including, as you said, restaurants, travel, events industry, dentist office, and so many others that keep Americans employed. You talked a little bit about how passing the second round of the Paycheck Protection Program would keep America on track for a full economic recovery. How much money do you think we could repurpose from CARES in order to do this? And tell us, again, what this would mean in terms of economic recovery. Well, I agreed. We had approximately $450 billion that was allocated to work with the Fed on the 13.3 facilities. I agreed that I would reallocate $200 billion of that that's not used. That obviously needs congressional support, but we would reallocate that. And again, our priorities are kids and jobs. Right. I think the PPP, there's very strong bipartisan support. I know that เพราะว่า both มู committees ชิน in ตอบ the ไม่มีน้ำหนัก House ครับ and the Senate have worked on revisions that are ไม่ necessary ค่อยมีน้ำหนัก revisions, เท่าไหร่ and we look forward to มาก working กว่า with ฝั่งของ both คุณลุง parties. And that เจอโรม could be พาเวล passed today and signed into law today. Is that correct? ไม่ The ค่อยมีอะไร President ผม would ว่าไม่ very น่า much มีอะไรแล้ว support signing into law additional PPP money immediately. We must act. It is clear that the best economic stimulus package we can give to the American people is a fully open economy. It brings people back to work, allows economic growth to begin, and will restore our economy. Chairman Powell, do you agree that คุณลุง reopening คุณลุงเจ has อโรมพาเวลละ increased economic activity and jump-started the process of bringing the U.S. back to pre-pandemic prosperity? Yes, I do. We need to reopen the economy so people can go back to work, and we need to do it in a sustainable way. And that's why I always mention that a part of reopening quickly and effectively is to keep the virus under control, and that takes basic measures like wearing masks and things like that. It gets the two things go together. Fast reopening and maintaining these sorts of measures actually go together. Absolutely. The president's plan to reopen America ต้อง has การให้ enabled ทำงาน states แบบสวมหน้ากาก to tailor their reopening plans to address the specific challenges in their state and region. Chairman Powell, how does this state-by-state approach ensure success, especially when it comes to states that are responding differently to the pandemic? And are there any regulatory burdens you were aware of that should be removed to improve states' abilities to quickly and safely reopen? You know, the question of how to reopen exactly and what policies to use, that is a question that is one for elected officials at the state and local level, not for the Federal Reserve. And so I wouldn't be a good judge of that. I would say in terms of regulatory adjustments, we've made a number that have been designed to allow banks to serve their customers in this. We've relaxed a number of regulations temporarily, and we think that that's really helped them serve their customers in a way that doesn't at all endanger safety and soundness. We're open to doing more of that, but many of those things we've done, and frankly, the economy's healing now. So The economy is healing, and I do believe that many of the regulatory burdens that we have lifted are things that could be sustained even beyond this pandemic. So I hope that this committee will be able to take a look at that as we go forward. I thank you for your answer, and I yield back, Madam Chairman. Thank you. I now recognize the gentleman from Illinois, Mr. Foster, for 5 minutes. Mr. Foster, you are muted. All right. Mr. Foster. My apologies, Madam Chair, and my thanks ไม่มีอะ to you and คุณลุง to our เจอโรมพาเวล witnesses. ก็บอกว่ายังคง Chairman Powell, the Fed recently announced hypothetical scenarios for the second round of bank stress tests.
And unlike the results of the sensitivity analyses conducted earlier ไม่ this มีอะไร year, ครับ you will be ยังไม่ releasing มีอะไรแบบ bank ว่า by bank ชัดเจนเลย results. Now, I appreciate this เขาถามคุณลุง transparency. โจโรม I พาเวล believe มั้ง it ตอน is นี้ very important for markets, policymakers, and the banks themselves to have this information be public. And one of the tragedies of the last financial crisis was that in the months prior to the crisis, as pressure built on financial institutions, they did not use this time to raise capital until it was too late. Hopefully, the prospect of publicly disclosed stress tests will help avoid a repeat of this behavior if the pandemic downturn continues. Now, you're going to be using the results of these stress tests to determine whether the restrictions on shareholder dividends and the prohibition on buying back รู้สึก shares หนาวนะข้างบ will น continue แอร์ through the fourth quarter. So my first question, will you be making these determinations on a bank-by-bank basis, or will all of the large banks be subject to the same restrictions? That's going to depend on a lot of things, and those are decisions we'll make down the road. But I think we'll be looking probably to use the the bank-by-bank approach. Thank you. And given the continuing high unemployment, the failure of the Senate to pass any new COVID relief, and the uncertainty and volatility of a large number of economic indicators, will you err on the side of conservatism and safety in making these determinations? Well, I think the stress tests themselves always err on the side of safety. We think of very extreme scenarios, severely adverse scenarios, and so that's generally been our approach overall. I appreciate that. Now, will you be reanalyzing the living wills of the giant banks to ensure that they could be executed properly at a time of COVID pandemic with, for example, most of the workforce at home? We don't have any plans that I know of to change their schedule of doing that. Banks have to resubmit those on a regular schedule, and I think we'll just stick to that schedule. All right. Well, I urge you to keep an eye on that, because if we have to execute them and it's not possible in the pandemic conditions, we will regret that. Now, potential problems may not be confined to a small number of giant banks. For example, the savings and loan crisis was the result of losing bets made by over 1,000 smaller institutions. And the taxpayer ended up on the hook for bailouts amounting to about 2% of GDP, which is huge compared to TARP, and on which the taxpayers actually got their money back with at least some interest. And given that the fates of small banks are more closely tied to the fates of small and medium-sized businesses, which are often most at risk of business failure due to the failed response to this pandemic, what should we be worried about in regards to the potential needs to bail out large numbers of smaller banks if the pandemic continues? I guess I would say we spent 10 years, the bank spent 10 years strengthening their capital, their liquidity, their understanding of the risks, and their management of them. ฉะนั้นผมคิดว่าการถามแบบนี้และมีการพูดตั้งแต่ต้นแบบนี้ผมคิดว่าวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับไม่น่ามีอะไรละแล้วก็ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการถามตอบไม่ว่าจะเป็นทั้งอยากรู้ว่าธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กนะครับจะได้เงินแบบนี้อย่างไรและจะได้คืนไหมไม่นับในฝั่งของคุณลุงโมชินที่ต้องการโครงการ PPP และต้องการกู้เงินอีก 1,000 ล้านเพื่อมาลงคุณป้าเมื่อกี้บอกว่า 250,000 ได้ไหมคือมันจะเป็นการถามตอบคล้ายๆกับกึ่งอคติหรือเรียกว่า bias อะไรก็ว่าไปหรืออคติไปเลยหรือไม่อคติขึ้นอยู่กับการตั้งคำถามและตอบคำถามนะครับแต่ในฝั่งของคุณโจโรมพาเวลเนี่ยมีหลายคำก็ยังคงมองบวกอยู่เหมือนเดิมการมองบวกนะตอนนี้ต้องไปดูเป็นช็อตๆนะครับอาจจะมีส่งผลทำให้ทองคำมีการปรับตัวย่อตัวลงขึ้นก็มีนะครับต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณลุงโจโรมพาเวลเขาตอบยังไงแต่ไม่น่าจะมีการส่งสัญญาณเช่นว่าจะมีการลด QE จะมีการเพิ่มไม่เพิ่มดอกคงยากจะมีการลดดอกเป็นศูนย์ไม่น่าจะมีนะครับไม่น่าจะมีเพราะว่าคนถามมันไม่ใช่คือคนถามคือเป็นนักการเมืองเท่าที่ดูนะครับเป็นนักการเมืองแหละไม่ใช่ฝั่งของนักธุรกิจไม่ใช่ฝั่งของสื่อที่ต้องการยิงคำถามตรงๆเพื่อให้ได้คำตอบตรงๆเพราะสื่อชอบอย่างนี้
แต่ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้จะอ้อมซ้ายอ้อมขวา Thank you very much. แล้วค่อยมาอีกทีหนึ่งฉะนั้นผมว่าวันนี้ เดี๋ยวผมขอแวบก่อนนะ Thank you, Madam Chairwoman. And I want to first start by responding to my friend Representative ช็อตนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตว่าไปติดตามที่ Twitter แล้วผมจะหาช็อตประเด็นสำคัญมาให้ทุกท่านได้นั่งอ่านแล้วก็นั่งตีประเด็นแล้วผมจะนั่งตีประเด็นที่ Twitter ด้วยนะครับฉะนั้นอย่างที่บอกหัวลุงจะลมพอจบเมื่อไหร่ Twitter ผมก็จะเคลื่อนไหวน้อยลงแต่ตอนนี้ติดตามที่ Twitter อย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอบคุณมากที่มานั่งฟังอีก1ครั้งนะครับเพราะพรุ่งนี้ก็น่าจะมีอีกเป็นการแถลงต่อหน้าวุฒิสมาชิกอีก1ครั้งนะครับโดยที่มีวุฒิสมาชิกมานั่งถามอย่างนี้ขายอย่างนี้อีก1รอบนะครับก็ต้องผมคิดว่ามันจะมีน้ำหนักไหมมีแต่การมีน้ำหนักในแต่ละครั้งนี่อาจจะไม่ใช่แบบว่าหวือหวาอะไรอย่างนี้ฉะนั้นผมก็แนะนำว่าขอให้ทุกท่านลองติดตามที่ Twitter ดูนะครับฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาอีก1ช่วงเวลาก็ถือว่าไม่อยากจะให้ดึกมากไปกว่านี้นะครับและเท่าที่ดูก็อาจจะมีบางท่านบอกบูชินทองเด้งพูดบูชินพูดทองเด้งคุณลุงพาเวลพูดทองลงเอาดีอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่เท่าที่สังเกตถ้ามันมาก็คือมาละแรงไปละแต่เท่าที่สังเกตไม่ค่อยมาละนะครับฉะนั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ไม่ได้กินข้าวเลยนะแต่ก็คือโอเคว่าเห็นแล้วว่าการถามตอบอย่างนี้เป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมก็เลยบอกว่าโอเคเบาใจได้ว่าถามตอบแบบนี้น่าจะไม่มีอะไรที่น่ากังวลผมใช้คำนี้นะเดี๋ยวของผมหลุดอีกเพราะว่าเนี่ยไม่หลุดแล้วนะน่าจะไม่มีอะไรที่น่ากังวลฉะนั้นการที่ไม่มีอะไรที่น่ากังวลก็หมายความว่ากราฟไม่วิ่งไปไหนมากจนกว่าตลาดหุ้นจะไหวนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับฉะนั้นคือไม่น่าจะมีอะไรน่ากังวลมากถ้าไม่มีเซอร์ไพรส์นะครับก็ติดตามได้ที่ Twitter นะครับฉะนั้นวันนี้ขอบคุณมากที่ดูกัน2วัน2รอบติดต่อกันผมก็ใจมาก็มาให้รู้ว่ามันเป็นยังไงถูกไหมมาให้รู้โอเคมันไม่มีอะไรคืบหน้ามันก็โอเคอยู่จำนวนประมาณนั้นยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านปลอดฟ้านะครับเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้แล้วจะมีอะไรคืบหน้าไหมแล้ววันพรุ่งนี้จะมาอีกแนวไหนนะครับดูสื่อหลายสำนักต้องลองดูสื่อหลายสำนักด้วยว่าสื่อหลายสำนักตีความในวันนี้ยังไงนี่สำคัญถ้าสื่อตีความออกมาอีกอย่างหนึ่งหรือสื่อตีความออกมาคล้ายกันหรือสื่อตีความออกมาอีกแบบนึงเราจะไปเจาะสื่อเพราะสื่อคือความคาดหวังของนักลงทุนยังไงวันนี้ขอให้ท่านปลอดฟ้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วสู้ๆเจอกันที่ Twitter นะครับ